Ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр тӑрса юлнисен шучӗ Раҫҫейре Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑнхинчен те нумайрах, миллионран та иртет тесе пӗлтереҫҫӗ тӗрлӗ информаци хатӗрӗсем. Евгений Лагуна тӗнче уҫлӑхӗн юрӑҫи ку ҫивӗч ыйтӑва чӗре витӗр кӑларнӑ. Ачалӑхӗ унӑн ача ҫуртӗнче иртнӗ. Тӑлӑхсемсӗр тӗнче ыркӑмӑллӑх пуҫарӑва йӗркелес шухӑш та ахальтен ҫуралман унӑн. Вӑл унӑн Раҫҫейри тапхӑрне Чӑваш Енрен пуҫласшӑн. Телейӗн наци палли ҫук. Ҫак шухӑша вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ тӗпе хурса пурӑнать Раҫҫей тулашӗнче ятпа-сум ҫӗнсе илнӗ тӗнче уҫлӑхӗн юрӑҫӗ Евгения Лагуна. Вӑл чикӗ леш енче пурӑнать пулин те тӑван ҫӗршыва манмасть. Ҫулталӑк каялла «Мамочка» клипа ӳкерсен пурнӑҫӗ унӑн пушшех улшӑннӑ. Ҫыру ҫине ҫыру шӑрҫаласа унран тӑлӑхсем, ача усрава илес кӑмӑллӑ ашшӗ-амӑшӗсем пулӑшу ыйтнӑ. Хӑйӗн тӗп тивӗҫне ачасене пулӑшассинче курать вӑл. Тӗнче ҫак ырату ҫинчен илттӗр тесе Евгения Лагуна ыркӑмӑллӑх пуҫаруне йӗркеленӗ. Турне 2015-мӗш ҫулхи раштавӑн 15-мӗшӗчченех тӑсӑлать. Концертсем Европӑра, Азире иртӗҫ. Евгения Лагунапа пӗрлех ют ҫӗршыв ҫӑлтӑрӗсем хутшӑнӗҫ. Раҫҫейри турне Шупашкартан пуҫланать. Чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче мастер-классем йӗркелеме палӑртнӑ. Раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче вара Чӑваш патшалӑх опера балет театрӗнче гала-концерт. Унта вара Роб Мейстер тата Миша Сегал Голливуд ҫӑлтӑрӗсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.